No llores, ani nerasẽ, del Papa Francisco, ohai guaraníme David Galeano Olivera. No llores por lo que perdiste, lucha por lo que te queda. Ani nerasẽ ndehegui pore'ỹvare, eñorairõ reguerekóvare. No llores por los que han muerto, lucha por los que han nacido de ti. Ani nerasẽ umi omanóvare, eñorairõ ne ñemoñarekuérare. No llores por quien se ha marchado, lucha por quien está contigo. Ani nerasẽ nderejava'ekuére, eñorairõ nendive oĩvare. No llores por quien te odia, lucha por quien te quiere. Ani nerasẽ umi iñañávare, eñorairõ umi nderayhúvare. No llores por tu pasado, lucha por tu presente. Ani nerasẽ ne rembiasakuére, eñorairõ nde reko ag̃aguáre. No llores por tu sufrimiento, lucha por tu felicidad. Ani nerasẽ ne remimbyasýre, eñorairõ ne vy'apavẽre. Con las cosas que a uno le suceden, vamos aprendiendo que nada es imposible de solucionar. Umi mba'e jahasáva rupive jahechakuaa ndaiporiha apañuãi ikatu'ỹva ñambohovái. Solo sigue adelante, no te detengas. Terehóke tenonde gotyo, ani repyta.